Салютон хомуй. Кунви Эсперанто, первый канал, кай Ирина Гончарова. Годел не хавас интересен экспериментон. Ла скайп интервьюон кун тре фора де Русио ландо, кун Индонезио. Кай се тю скайп интервьюо сукцесос, чиуи ниай самедианой тратута мондо повус партопрени ниайн эльсендоин. Doni provo. Saluto, Nuki! Saluto! Ci vi audas min? Yes, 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 mi povas audi. Kai vi ci vidas min? Ci vi... Yes, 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 mi povas audi kai vidi vin. Kai audas vin kai vidas. Kai mi petas ke vi prezentu vin, diru vian belan longan nomon, kiun mi eble ne kapablas prononci mem. Do, diru kiu vi estas. Do, mia nomo estas longa, mia nomo estas Shauki Ahmad Zulfauzi Stialaksana, kai oni simple nomas min Uki, mi nomiĝas Uki. Dankon, estas multe pli simple por ni. Do, cara Uki, kelkajn vortojn pri vi. Kio vi estas? Pri kio vi okupiĝas? Nu, mi estas studento de angla lingvistiko. Mi studas anglan lingvistikon en la universitato kaj nun estas mia kvara jaro en la universitato. Bone, kaj krome mi rimarkas, ke vi estas esperantisto. Kiom longe? Yes, mi jam lernis Esperanton ekde antaŭ 3 jaroj, 2012, kaj mi estas aktivulo en la Esperanto-klubo en mia urbo, en Bandung. Mi ĉefe instruas Esperanton al novuloj, kaj mi ankaŭ organizas kelkajn aranĝojn. Mi helpas organizi Esperanto-aranĝojn en mia urbo. Do, Uki, mi scias, ke vi ankaŭ vojaĝas per Esperanto, ĉar ni havis kun vi bonan ŝancon konatiĝi kaj eĉ amikiĝi dum ilei konferenco, kiu okazis ĉi-somere en Ostende en Belgio. Kaj ĉu vi estis ankaŭ en aliaj landoj aŭ kie vi estis ankoraŭ? Do, antaŭe antaŭ 2 jaroj, 2013 mi estis en Japanio por partopreni la 100an japanan Esperanto-kongreson kaj jes, mi vojaĝis tie pro Esperanto. Dank' al Esperanto. Bonege, kaj nun pri la kongreso, pri tiu kongreso kiun vi nun organizas. Vi estas en la organiza komitato de la kongreso. Kiu kongreso, rakonto? Yes, estas trilanda kongreso inter Indonezio, Aŭstralio kaj Nov-Zelando. Do, fakte antaŭe ni planis nur organizi la nacian kongreson, sed aŭstralianoj interesiĝis partopreni organizi. Do, nun ni havos trilandan kongreson. Iom internacia aŭ aŭstronezia kongreson. Pardonu, sed vi diris tri landoj. Kiu lando estas la tria? Yes. Nov-Zelando. Ah, Nov-Zelando. Indonezio, Aŭstralio kaj Nov-Zelando. Tre ekzotike sonas por rusiane. Do, mi mem vere tre interesiĝas pri la kongreso, bonvolu diri la datojn kaj eble ankoraŭ estas sata io. Do, la kongreso okazos ekde la 23 de marto ĝis la 28 de marto. Sed ni havos antaŭ kongresan ekskurson kiu komencos ek de la 20 de marto. Sed en kiu urbo, kien estos la ekskursoj, ĉu vi havos post kongreson? Jes, la ĉar la kongreso estas en Bandung, la antaŭ kongresa ekskurso ankaŭ ni havos en Bandung, ĉirkaŭ Bandung, sed ni ankaŭ havos antaŭ kongresan ekskurson en Jakarto, ĉirkaŭ Jakarto, la ĉefurbo, kaj krome ni ankaŭ havos la
post congresa na excursion al Yogyakarta estas alia parto do iom fora de Bandung. Do malgrau ke la kongreson organizas tri landoj, tamen ĉiu ekskurso okazos ene de Indonezio. Yes, nur en Indonezio. A vi ion menciis pri Bali, ĉu ankaŭ tien vi oni planas ekskursi? Yes, ni ankaŭ planas ekskurson al Balio, sed fakte pri la ekskurso ni ankoraŭ organizas ĉion kaj ni informos la fixan excursion baldaŭ. Bone. Kaj kiu estas via cel grupo tiel diri? Kiun vi atendas por tiu ĉi kongreso? Kiujn homojn? Do, ni plejparte esperas en indonezianojn, fakte, ĉar ĝi estis intencita por indonezianoj. Sed ĉar Aŭstralio kaj Nov-Zelando ankaŭ organizas, do ni certe volas havi eksterlandanon, certe el Aŭstralio kaj el Nov-Zelando, ankaŭ eble el aliaj partoj de la mondo. Bone, do tamen ĉu vi celas nur esperantistojn aŭ ankaŭ la eksteran publikon allogi al la kongreso? Yes, ni povas havi la eksteran publikon. Fakte ni organizos kurson por eksteran publikon, kaj ili povas duon partopreni la kongreson, ĉar ili ne partoprenos la tutan kongreson dur la kurso, kaj povas komunikiĝi kun eksterlandanoj per Esperanto. Dankon, sed diru bonvole, ĉu io jam estas konata pri la programo krom la ekskursa parto? Eble koncerto io aŭ kion vi jam havas en la programo? Do, ni ankaŭ havas koncerto de havos koncerton de Johnny M de Germanio pri la regestila muziko. Kaj ni certe havas prelegojn, havas kunsidojn kaj fakajn kunsidojn, jes, kaj pri diversaj temoj. Kaj io nacia specifa? Pardono? Io nacia koncerto aŭ nacia kulturo, ĉu eksterlandanoj havos ŝancon vidi tion en la programo? Yes, estas pri la dum kongresa ekskurso. Ni havas ekskurson al iu ejo, kiu havas spektaklon pri la sunda kulturo, la kulturo de okcidenta Javo. Tie eksterlandanoj povas ĝui la etoson de sundanoj. Bone, do, ni nepre mencios adreson de via pagiaro congressa, porque ciui desirantoi povu veni al tiu pagiaro kai interesigi pli detale. Kai certe ni desiras al vi grandan successon, estas via interesa sperto, vi estas juna te amo, kai ni estas kun vi anime, ec se ni ne povos bedaurinde fizika partopreni ian congresson. Do grandajn sukcesojn kaj ĝis la revido kaj mi esperas je nova renkontiĝo kun vi, se nia skajpumado sukcesos. Jes, certe. Bone, ĝis, ĉion bonan. Jes, certe. Jes, ĝis, ĉion bonan ankaŭ al vi. Do, ŝajnas, ni sukcesis pri nia unua skajp-intervjuo kun Indonezio. Kaj ni kore invitas ĉiujn aliurbanojn, eksterlandanojn, partopreni niajn intervjuojn kaj bonvolu skribi al ni pri la temoj kiujn vi ŝatus proponi por niaj videoj kaj ni faros tion kune kaj ĉiujn informojn vi povas vidi sub nia filmeto en priskribo. Do dankon pro la atento refoje kaj ĉion plej bonan. Ĝis.